En las últimas horas, 2 aviones rusos se han visto implicados en un choque que ha encendido las alarmas internacionales. ¿Accidente o provocación? Lo cierto es que este incidente llega en medio de tensiones crecientes entre Rusia y la OTAN. Los expertos advierten que un solo error podría desatar una escalada militar de consecuencias imprevisibles. ¿Estamos al borde de un nuevo conflicto? El tiempo lo dirá.